Aleksandra, aj Aleksandra, i ti i ona mi nestanite u roku 60 sekundi van, da vas ne bi oba dve prebio. Aj Aleksandra, izlazi ti van isto. Aj Juto je došlo, aj uzmi deku, aj izlazi van, aj izlazi van, van da, da te ne vidim. A izlazi van da te ne vidim, a izlazi van da te, a i jedna i druga, a izlazi van, probudila se soba, imaš krevet, imaš sve, a izlazi van. A izlazi van dok se, dok vjeruj mi dok se osakatio nisam. Ajde. Aj dođi, idi spavati. Aj šta sam ja kuće ovde? Ajde, neću, izađi. Neću, neću! Aj izađi. Glavom kroz staklo, vidjet ćeš, otići ću kući, otići ću kući zbog tebe, idi prođi glavom kroz staklo, otići ću kući zbog tebe, ne, uopće me, nema me takve sečunde, evo vidjet ću, otići ću kući zbog tebe, odi kući zbog mene, ajde, samo izađi iz rekala, izađi iz kreveta, Filipe, bolestna sam, pusti me, boli me kurac, ja sam bolestan, pusti me danas još, imat ćeš ga vječno do jula, to ti ja obećajem, pusti me u stopički materiju, pa ko te dira, šta sam ti uradila, nije mi dobro, ne mogu, oka nisam sklopio radi tebe. Nije mi dobro. Ja sam ti uradila nešto. Ja te molim samo da krevet na jedan dan! Na dan! Na dan! Na dan! Izađi na dan! Na dan! Izađi! Izađi van! Na jedan dan! Izađi na jedan dan! Izađi! Jebem ti mater, i tebi, i njima, i ovima, i svima. Veruj mi, ovo što mi radiš. Ma mrš u pičku materinu. Ovo nije uradio. Ma boli me kurac ko je, ko nije. Evo, veruj. Tu se trese, ne mogu zaspat, ona mi cima, ja upadam u rupe ljevo desno. Ulazi mi ovi tvoji diletanti na svaka dva minuta. Cijelo noć je izbavala, imam tem zelo. Ma tretira me, gdje si? Ovo još jedan! Pusti sad spavati. Svaku ženu!